Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Manda ya. Nah ini diketik dulu subscribe-nya ya, pencet tanda loncengnya dari channel Dedi Albantani. Nah ini di sini Banten sedang ada angin kenceng dan angin ini sangat menakutkan teman-teman. Para sahabat nih anginnya kenceng banget, ngeri tuh, lihat tuh orang-orang juga pada di depan rumah karena anginnya kencang sangat dahsyat. Dek